So tulo mag-aramigo da, nag-iinom-inom, nagsusursarat, piyesta gayon eh. Si Pai Pedro, Pai Kulas, tapos si Pai Mio. Unyan, kan nasubrahan na gayod so tulo mga pangga, grabe na ang tama kan agwa di pataranta. Grabe na ang tama sa enda. Medyo naglalangkaw naman da ang kahambugang kang tulo. Ah? Sabi da ni Pai Kulas, alam mo nga pa din naman nga sa model mo na yapot pa din. Ang tanom kan lolo ko pa di duman na sili, sarong puon pa sa nang iyan pa di, duwang sako na ang nagugusi. Ay, dakula! Ngunyan, ang sumunod naman daang huminambog mga pangga, si Pai Pedro, tabo niya man magpasapaw dumang kay Pai Kulas. Ay talagan kung hambog-hambog. Sabi man ni Pai Pedro mga pangga, duman sa mo, pariday mo na yahapot. Ha? Ang tanom kalulo ko pa din na talong, halabaon. Ha? Sarong bunga pa sana, sa sobrang laba, 2 metros ang laba. 2 metros! 2 metros na ang lab. Amot na ang torta mo kayan. Mga itlog na gayod kan dinosaur ang pagtorta. O ngunyan, si Paimiyo da mga pangga, tamang ano lang, na alibad baranda siya duman sa duwa niyang amigo. Grabe dan mga kahambugan eh. Pero sobra-sobra naman ang istorya nindo. Grabe naman ang patong kang istorya nindo. So tama sana? So tama sana pa? No. O mistorya naman da si Paimiyo. Ay, duman sa mo pa di, dahil mo nakahapot. Ang tanom ko duman pa di, nagtanom ako duman ng paminta. Ang sarong butil kan paminta na tanom ko duman pa di, araw kaning kadakula kang kamauo ko, nahiling mo yung kamauo kong ini, piguro hapi hapapating kayo. Araw kaning kadakula ang tanom kong paminta. Ngayon, ang problema ko pa di, kung saan kurorunotron ini. Ang pinoproblema ko pa di, kung saan kururunoto ng pamintang ining kadrodakula, sindakula kang kamo. Kung gusto mo pa di, runotong ko ni sa payo mo. Sabi da, kasudua mga pangga, ay, relax ka sana pa di. Grabe naman pagkadakula kang paminta mo dyan na tanong pa di. Sabi da ni Paimi, ay, day pa di. Ha? Dikit-dikitan mo ang sili mo, liputan mo ang talong mo, tas sasadit-saditan ko ang paminta ko. Rurunotong ko sa mga angog nindo. Kung mag-istorya nga ni kamo, so tama sa napay. Pag sobra naman ang hambog ang istorya, ay talagang mahambugang kabugang ka. Yugo-yugoon mong pamintangan, kasi dakula kang kamao, piguro happy pa pati. Ang problema kung saan kururunoton ining pamintang ini. Kadro dakula. Gusto mo? Ora mismo, antimano, runotong ko sa payon. Ay, garo nga pa rin dakula o naman ang paminta duman sa endo. Pwede makatakuto naman na marami. Ay, dahil pa dahil, dikit-dikitan mo ang sili mo, liputan mo ang talong mo, tapos sasadit-saditan ko ang paminta ko.